Longle arloso lapen tangka lamki henlo lamki kethenei pu asarlamthe asonsi Dhansiri constituency keparlo Upper Hapjan Prilangso along longle alamki keklang aputhak nonpu anta pleng un-e jun un-e asonsi dolo. Lasonsi kedamtang Theripo niphai 16 arni Prilangso Jorsing Phangcho arong pen Mohen Lekthe Upper Hapjan alongle alamki aputhak ahok kapatiniji aphan Diphu Police Station OC nat nat arong asar lapen rong arat atum aphan Prilangso LP School along pangrumsi chingki chingvai padoponlo. Bangso along hin hin arong atum setame Assam survey ahut kaselam pon a-map chepaklang pon rintilo. Bonta me nat nat arong ta lam kachepachoi kachingki kachingvai kachetonte kedokok ajoine OC pen komat arong alongle vek ma pu ahok alam kachinithuji aphan puthot map abang Diphu ARO asai hem humri damthupo, la-ansi chinithu pamepo pusi pherangke angno nangpachinidun. যোনটো block number 6 আছিলে, ব্লক নম্বৰ 6ত মানুহৰ অভিযোগ আছে যে তাতে বেলেগ এজন গাঁৱৰ মানুহ সদস্য গৈ কেনে তাতে খেতি বা যোনটো ইহঁতৰ জুম কাল্টিভেশ্যন হয়, সেইখিনি কৰি আছে। তে এইকাৰণে আমি সিদ্ধান্ত এইটোৱে লৈছোঁ যে আমি প্ৰশাসনৰ পৰা ARO অফিচত গৈ কেনে, ARO অফিচৰ হেল্প লৈ কেনে আমি গোটেই মেপখিনি মানে আইডেণ্টিফাই কৰাম আৰু যোনটো ব্লক নম্বৰ 6ৰ গাঁওবুঢ়া কোন হয়, তেওঁক এইটো দায়িত্ব দিয়া হ'ব যে এই বস্তুটো যেন সমাধান কৰক। কিয়কি এতিয়ালৈকে চবে ক্লেইম কৰি আছে যে ব্লক নম্বৰ 6ৰ গাঁওবুঢ়া মই হয় বা আৰু এজনে ক্লেইম কৰি আছে তেওঁ নহয়। তে কালি গোটেইখিনি আমি ARO অফিচত গৈ কেনে যোনটো ৰেজিষ্টাৰ্ড গাঁওবুঢ়া, সেই তেওঁক দায়িত্বটো দিয়া হ'ব যে নিজৰ নিজৰ এৰিয়াত জানো নিজে নিজে শান্তিটো বজাই ৰাখে আৰু সেইখিনি মানে আজি আলোচনাত মানে হেৰি হ'ব। Anparta SGB Khoyasing Hanse Upper Daldali ahin pen kepachinidunthu ke Mohen Lekthe Upper Hapjan arong asor atum nelitum arong pen chenglok rong throk arong alongle ta nangpanpipondet puta nangningjedun. High school aphi along kani mei phanlo seta mei along alanglitum nangchetongdedetlo. Seta nelitum abang pu chingvaili amat kecheparai alam mane lapulo lason le pulotangte ansose ako alam the thetan tahai mene lasi non aphi abang ke ne bang mathalo lapu kalang ingsamjin pensi laso area along longle phelang labangson pu kechejong ta kechithi dam ta abang chokche lasi ingsamjin pen chingvai nang pu laheni ke kethan ke seta ingsamjin pen chingvai nang pu ta bang bang avedet titi. Komat atum bang? মোৰ নাম হ'ল অনিল ডুংডুং, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া। মোৰ দেউতা, মোতকৈ আগত দেউতা আছিলে। আপোনালোকৰ যিটো গাঁৱত আছোঁ এতিয়া, আমাৰ দলদলি আদিবাসী গাঁও, খ্ৰীষ্টান গাঁও আছে, জোচেফ গাঁও আছে, বাছ পাহাৰ আছে, চুলিমান গাঁও আছে। এই গাঁওবিলাক মানে আমাৰ দেউতাবিলাক আহিছিলে 1940 চনত। 1940 চনৰ পৰা বসবাস কৰি প্ৰথম যেতিয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত গাঁওবুঢ়া এপইণ্টমেণ্ট হৈ আছিলে, প্ৰথম বেচতে আমাৰ দেউতা গাঁওবুঢ়া আহিছিল। News report, Karbi Anglong Live.